Endlovu. Khona. Yazi mfethu, le nto ohlupheka siyazenza thina. Kukwiibhizinisi phandle ezinemali, ezineekhastoma bra, ibhizinisi. Thina silibele uhlala sijonge imisebenzi. Mana ngoku ndifuna uqala loo bhizinisi nam, ndifuna uthengisa. Uthengisani manje? Ndothengisa impundu. Impundu? Impundu lu, impundu lu, impundu, impundu lu, not impundu, impundu lu, not impundu, not impundu, impundulu, like impundulu. Ayazi impundulu, ibhizinisi yempundu inemali, iye yempundulu inemali ibhizinisi yempundulu. Like ibhizinisi yobugqwirha, khawucinge sendithenga impundulu eLimpopo okanye eMpumalanga, ndizise Eastern Cape, imali leyo. Uyayazi impundulu ethetha isiTsonga wena, nethetha isiVenda?